Merhaba. Bugün yine önemli bir konuyu mercek altına alıyoruz. Küreselleşme, teknoloji, özellikle de e-ticaretin yükselişiyle birlikte sürdürülebilirlik kavramı artık işletmeler için yani olmazsa olmaz hale geldi diyebiliriz. Kesinlikle. Elimizdeki kaynaklara baktığımızda akademik makaleler, sektör raporları, uzman analizleri hepsi bu konunun altını çiziyor. Bu sohbetimizde yeşil lojistik ve sürdürülebilir tedarik zinciri tam olarak ne demek, neden bu kadar kritikleşti ve şirketler için ne anlama geliyor, bunları biraz daha netleştirelim istiyorum. Tabii, konunun aciliyetini belki rakamlarla ifade etmek daha çarpıcı olur. Lojistik ve kargo taşımacılığı, yani bu sektör küresel sera gazı emisyonlarının gerçekten çok önemli bir kısmından sorumlu. Evet, o rakamlar dikkat çekiciydi kaynaklarda. Hem de nasıl? Bakın, uluslararası ticarete bağlı yük taşımacılığı var ya, tüm taşımacılık kaynaklı CO2 emisyonlarının yaklaşık %30'unu oluşturuyor. Bu da küresel toplamın %7'sinden fazlası demek. %7 çok ciddi bir oran. Çok ciddi ve eğer bir önlem alınmazsa projeksiyonlar 2050'ye kadar bu oranın katlanarak artabileceğini gösteriyor. İşte bu yüzden sürdürülebilirlik artık sadece çevreyi değil, ekonomik ve sosyal refahı da içeren o üçlü alt çizgi dediğimiz yaklaşımla ele alınmak zorunda. Peki bu yeşil lojistik dediğimizde tam olarak ne anlamalıyız? Sadece karbon salınımını azaltmak mı? Şirketler neden bu alana yatırım yapıyor? Yani sadece çevre duyarlılığı mı? Yoksa işin içinde başka şeyler de var mı? Yeşil lojistik aslında tedarik zinciri boyunca çevresel etkiye en aza indiren tüm çevre dostu yöntemleri kapsıyor. Enerji verimliliği, atık azaltma, kaynakların daha akıllıca yönetimi gibi. Şirketlerin motivasyonu ise evet çok yönlü. Mesela artan müşteri ve paydaş talepleri var, bu bir gerçek. Yasal düzenlemelere uyum zorunluluğu da giderek artıyor. Marka itibarını güçlendirmek de önemli bir faktör tabii. Ama bence asıl kritik nokta operasyonel verimlilikle maliyetleri düşürme ve uzun vadede rekabet avantajı elde etme isteği. Yani işin ekonomik boyutu da çok güçlü. Anladım. Peki bu dönüşümde hangi alanlar daha çok öne çıkıyor? Yani yeşil uygulamaları en çok nerede görüyoruz? Ulaştırma tabii ki en büyük paya sahip alanlardan biri. Karayolunda mesela elektrikli kamyonlar, hatta hidrojenli kamyonlar gibi alternatifler konuşuluyor sıkça. Evet, BEV'ler falan çok gündemde. Aynen. Deniz yolunda da durum farklı değil. Yeşil metanol gibi düşük emisyonlu yakıtlar, gemi verimliliğini arttırma çalışmaları, bunlar hep önemli adımlar. Hava yolu biraz daha zorlu bir alan, kabul etmek lazım. Orada saflar var ama sanırım maliyet ve erişim sıkıntısı var, değil mi? Bunu da unutmamak gerek. Genellikle taşımacılık kadar konuşulmuyor ama depolama da önemli bir potansiyel taşıyor sanırım. Kaynaklarda yeşil depo kavramı geçiyordu. Bu tam olarak ne demek? Ne gibi uygulamalar var? Çok doğru bir nokta. Depolama hakikaten bazen göz ardı edilebiliyor ama etkisi büyük. Yeşil depo dediğimizde enerji verimliliği akla gelmeli ilk olarak. LED aydınlatma, verimli ısıtma soğutma sistemleri gibi. Güneş panelleri falan da görüyoruz çatılarda. Evet, yenilenebilir enerji kullanımı, mesela çatılarda güneş panelleri, su tasarrufu, atık yönetimi, yani azaltma ve geri dönüşüm. Hatta deponun yer seçimi ve kullanılan inşaat malzemeleri bile işin içinde. Peki teknoloji burada nasıl bir rol oynuyor? Otomasyon, WMS gibi sistemler. İşte orada Endüstri 4.0 devreye giriyor. Otomasyon, depo yönetim sistemleri, WMS, RFID gibi teknolojiler hem verimliliği arttırıyor hem de enerji ve kaynak israfını azaltmaya yardımcı oluyor. Süreçleri optimize ediyorlar çünkü. Anladım. Bütün bu olumlu gelişmelere rağmen yeşil lojistiğe geçişte şirketler ne gibi zorluklarla karşılaşıyor peki? Engeller neler? En büyük engellerden biri tabii ki başlangıç yatırım maliyetleri. Özellikle bu yeni teknolojilere, elektrikli araçlara, otomasyon sistemlerine geçiş ciddi bir maliyet gerektiriyor. Evet, bu hep söyleniyor. Bir diğer zorluk da küresel tedarik zincirlerinin karmaşıklığı. Çok fazla oyuncu var, farklı ülkeler, farklı standartlar. Her noktada aynı yeşil standartları uygulamak kolay olmuyor.
Bazen de hani belirli alanlarda, mesela depolamada belki, yeşil alternatifler henüz yeterince çeşitli veya yaygın olmayabiliyor. Ama şunu da eklemek lazım. Uzun vadede sağlanan maliyet tasarrufları ve artan marka değeri gibi faydalar bu zorlukları aşmak için önemli bir itici güç oluyor. Yani anlaşılan o ki yeşil lojistik ve sürdürülebilir tedarik zinciri yönetimi artık lüks bir tercih değil, şirketler için temel bir gereklilik haline gelmiş durumda. Aynen öyle. Hem gezegenin geleceği için hem de şirketlerin kendi uzun vadeli başarısı, rekabet gücü için kaçınılmaz bir dönüşüm bu. Kesinlikle öyle. Bu dönüşüm sadece riskleri yönetmek anlamına gelmiyor, aynı zamanda inovasyon için, verimlilik artışı için, daha güçlü bir pazar konumu için ciddi fırsatlar da sunuyor. Yani çevresel, sosyal ve ekonomik faydaları bir arada düşünmek gerekiyor. Peki son olarak dinleyicilerimiz için bir düşünce egzersizi belki de. Olur, tabii. Şöyle bir soru bırakalım o zaman. Bu kadar büyük ve köklü bir dönüşümün hızını sence en çok ne belirleyecek? Teknolojideki gelişmeler mi daha etkili olacak? Yoksa hükümet politikaları, yasal düzenlemeler mi? Ya da belki de bizlerin, yani tüketicilerin tercihleri mi asıl yönlendirici olacak? Ne dersin? Belki de hepsi iç içe geçmiş durumda. Güzel bir soru. Üzerine düşünmeye değer. Gerçekten çok teşekkürler bu değerli bilgiler için. Ben teşekkür ederim.